Banyu nang seakan kada surut terus mengenai jalan wan kawasan pemukiman warga. Hingga ada sebagian rumah kada bisa lagi untuk ditinggali, sehingga membuat penghuni harus mengungsi ke daerah nang lebih tinggi. Sementara itu, warga di kawasan Sungai Andai nang tergabung di BPK Konoi pun terus membantu warga nang meminta evakuasi ke dataran nang lebih tinggi. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Banyu nang seakan kada surut terus mengenai jalan wan kawasan pemukiman warga, hingga ada sebagian rumah nang kada bisa lagi untuk ditinggali, sehingga membuat penghuni harus mengungsi ke daerah nang lebih tinggi. Acil, salah seorang warga Komplek PWI Sungai Andai, Banjarmasin Utara, wayah ditakoni Prima TV jelang kamarian Selasa 19 Januari 2021 memadahakan, bila rumahnya kada bisa ditempati lagi lantaran banyu terus meninggi, sehingga dirinya bersama keluarga harus mengungsi untuk sementara. Menurut Acil, perabotan rumahnya habis tarandam, sedangkan nang kawa dibawa hanyalah pakaian seadanya wan bantal guling supaya nyaman guring di tempat pengungsian. Acil pun berharap dengan adanya solusi dari pemerintah untuk mengatasi banjir ini kada terulang lagi. Guring. Nah, Bu, banjir banar, Bu? Banjir nah timbul sudah tilam kaya apa ya? Tinggi apa, Bu? Sapaha, nah, nah. Oh, iya. Sedin, ini lah lintuhut. Ya Allah. Berapa hari dah tuh, Bu, gitu, Bu? Dari hari Kamis. Iya. Ini mau ngungsi, Bu? Ngungsian nah. Ke mana, Bu? Mama, mama kada dalam di Teluk Dalam. Sementara itu, warga di kawasan Sungai Andai nang tergabung di BPK Konoi pun terus membantu warga nang meminta evakuasi ke daerah dataran nang lebih tinggi.